1951 шықәсазы Гәдоуҭа араион Анхәа ақыҭан аԥсуа ҭаацәараҿы диит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Лео Алықьса-иԥа Смыр. Ԥсуа ҭаацәарак аҿы ишаԥу еиԥш, ақыҭа аусқәа рышьҭахь Смыраа рҭаацәа ԥсыршьагак рзаҩызан аԥсуа жәлар рашәақәа рҳәара. Ас еиԥш иҟаз аҭагылазаашьа ҳәарада анырра ду ирҭеит ари аҭаацәараҿы изызҳауаз Лео ахәыҷгьы. Лео ашкол даналга иӡбеит дхәыҷы аахыс згәыблра иауз аҟазара иаԥхьаҟа мҩаны иалихырц. Ари уламкәа иауӡом, иулазароуп. Агьыс мчыла иауӡом, иулӡом. Нас уаха-саа, шьымҭан 8 инаркны уаха сааҭ 12-нӡа ааршәо улатәо, ари уаҿызар, нас уабакылнаго? Ари бзиа убоит, иара бзиа убозароуп. Ԥсабаралеи цәаҩалеи аҟазара зцәа иалаз Лео Смыр аамҭак азы Анхәа ақыҭаҿы аклуб еиҳабыс дҟарҵеит. Уаҟа лассы-лассы имҩаԥыргон еиуеиԥшым ақәгыларақәа. Еиҳау адыррақәа аиуразы Лео иӡбеит аҵараиурҭа дҭаларц. Дҭалеит Гәыԥкинтәи амузыкатә ҵараиурҭа. Дирижиор ҵара салагеит убра, ԥшьышықәса исҵон. Амузыкатә грамота ззымдыруаз Лео уаҟа иҵара иаҵанакуаз апрограмма еиҳа инарҭбааны адҵа ихы инадҵаны аҽазыҟаҵарақәа дрылагеит. Музыкальное образование ҳәа уажәгьы сымаӡамызт. Аха абри сыбжьы, слух, егьи зегь гәарҭан, нас срыдыркылт уи зыбзоуроу, уаатәи усҟантәи апрофессор Шувалов Вадим Анатольевич ҳәа дыҟан. Убыс ажәа иҭиит, уи Аԥсныҟагьы дааит, иԥсы ишьуан ара. Абри уара уалгоит, уагьалсыргоит, иҳәеит. Уара аӡәгьы уимыҳәуа, уара иуҳәо аҿынӡа убас иусырҵоит ҳәа абас сиҳәеит. Аха уи ииҳәоз сзеилымкааӡеит ара ҳаныҟаз, аха уа саннеи апрограмма ӷәӷәаны исиҭеит. Бжьышықәса ирҵоз сара шықәсыкала, абри амузыкальный ашколқәа ирхырҭоу, убри зегьы шықәсыкала исымҵарада ԥсыхәа смоуӡеит, исирҵеит. Нас аурокқәа, асааҭқәа рызынтәыкгьы еиҳаны иҟаиҵеит. Убра ари ухәымла ухәмарроуп, ари зҿы сыҟоу апианино изгылоуп, аха инструмент уа ухәымла дрыцәоуп, узлаԥхьуеи? Ари Ҷыҭанаа Анатоли Шьаид-иԥа дааиацәажәан, убра адиректор ашколас иҟаз, убра сторожра аусура салагеит, избанзар уа инструмент ыҟан. Азарплатагьы соуан, анигьы сыхәмаруан, егьи снапарник даныҟазгьы еиҭа уа сысуан, убри сыхәмаруан, убыс мацара иаҳа ԥышәа соуит. Уа исгәалашәоит, абри афортепиано етиудқәагьы ыҟами. Ари сыхәмаруеит, сааиуеит, иухьи лҳәоит, сыхьхьи, ҩ-сааҭ заҵәык сыцәаны саауеит, нас сыхәмаруеит ҳәа ласҳәоит. Соужь ҩ-сааҭк шыцәоугьы алдырааит. Сцоит, саауеит, сыхәмаруеит. Ари какой-то одарённый ҳәа ус лгәы иаанагазаап, иҵегь аалган, профессортәи зегьы тәоуп. Ҩ-сааҭк соужь, нас саауеит, сҳәеит, анҭ иалыздырааи анҭ акомиссиа шылзааз. Абас ҟаиҵоит, лҳәеит, иаамҭа анааилак ҩ-сааҭк сыҭ ҳәа иҳәоит, нас данааилак наизусть дыхәмаруеит, лҳәеит. Уаҟа иҵара бзиаӡаны ихиркәшеит. Аҵараиурҭа аҵаҩцәа раушьҭымҭа аҵаратә процесс аҿы иааирԥшыз алҵшәақәа назгәаҭаны, Лео Смыр ааԥхьара иҭан аоператә театр ашҟа. Уи саналга, абри аоперный театр аиҳабы Валера Гергиев ҳәа дыҟоуп, убрахь сыршьҭыр рҭахын. Аха Есенбаев Махмуд ҳәа убра дыԥсуаз џьысшьеит, ахылаԥарч ихан. Абри данызба апарк аҿы дтәан, аԥсшәа иас даԥсуаз џьысшьан. Иаргьы бзиара убааит иҳәан аԥсшәа сеиҳәеит. Аха нас данеилыскаа, ари акәашаҩ дышкәашаҩыз, нас ианеилыскаа сидҵара сцар сҭаххеит, аха иара симышьҭӡеит. Ус ҳааибадырын, иконцертгьы сирбеит, сахәаирԥшит, нас убра русско-болгарский ансамбль «Дружба» ҳәа иҟан. Уи ани Шувалов убра напхгаҩыс даман. Убригьы салеиҵеит. Аха Аԥсныҟа ахынҳәра згәы иҵхоз Леуа ари аҩыза аҭагылазаашьа мап ацәикит, дхынҳәит аҩныҟа, уи ашықәсаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капеллаҿы аусура дагьалагеит. уи инамаданы еиуеиԥшым ашколқәеи аҵараиурҭақәеи рҿы рҵаҩыс. Санааи, абри иӡбахә сҳәахьеит, абри Аслан Ҭаркьыл, абра Министерство просвещения уажәгьы аус иуеит ҳәа сыҟоуп. Убри, абри 12-тәи ашкол ахь сигеит. Абра нас иҭыгатәуп, иҳәеит. Уа грек дыҟан, композитор бзиак дцеит, хәышықәса, фышықәса ҵуеит, абри ашкол уаҳа изықәымгылаӡеит, абри еиҵаханы иҟоуп, абра аус ууҳәап. Дансыҳәа, убра иқәҳаргылт. Даргьы ахәыҷқәа усҟан иԥшӡа-ԥшӡаӡа аӡӷабцәа, агречанкацәа, аҭыԥҳацәа иаҳа еиԥшӡақәаз аалхны ҳлықәгылан, актәи аҭыԥ ргеит абра, абри аконкурс аныҟаз. Даргьы ргәы иаахәеит, убрантәи аинститут аҟны, усҟан университет егьи иҟаӡамызт. Убра уаҳҭахуп рҳәан, уа аусура салагеит. Х-факультетк азыҟасҵон. Рых-факультетк, уа факультетқәа рацәами, абарҭ рых-факультетк аиааит. Гельберг Анатоли Ефимович, концертмеистерс уи иоуп сара есымша исымаз. Ас ыҟоуҵои, узсыци, узхоуҵои сҳәан. Сара, иҳәеит, апианист дышпианисту ала сыхәмаруеит, уара иҭысхьааны унапы дирижируешь, абри азыноуп, ус џьаргьы иара дныҟәаӡомызт, абри ҳазеицыз убри азыноуп. Нас ҳҟазшьақәа еиԥшуан. Даараӡа пату сықәиҵон, пату иқәаҳҵон, зныкым, ҩынтәым Қарҭгьы ҳаиццахьеит иареи сареи. Убра зны Қарҭ ҳаныҟаз, уи 1887 абри рыбжьара ҳақәгылеит, абри апрофтехучилище, абри Қарҭтәыла инаӡа-ааӡоз зегьы убарҭ ҳриааит. Аха актәи аҭыԥ шаҳгазгьы абра Советская Абхазиа усҟан Орлов ҳәа дыҟоуп, Валера, студентс, уа Қарҭ аҵара иҵон, аԥшьбатәи акурс аҿы дтәан, абри симфонический оркестр аҿгьы дыхәмаруан. Убри ауп астатиа зыҩыз, иибаз, иаҳаз, игәы ишаахәаз. Изхысу уаантәи ара санааи, Муамбелагь ҳаӡбахә рҳәеит, ибзианы ҳашықәгылаз. Аха ара санааи адиректор ацәқәа сымихит. Ари еиԥш иҟоу даҳҭахӡам, ҳарҭ еибырҳәахьазаарын. Арҭ зусҭцәада? Ақырҭцәа аиҳабыра ыҟами уантәи, арҭ иааир рҭахӡамызт, иааиз азын. Ҳаниааи ари, сыԥхьа сыҭ, уаҳа уаҳҭахӡам ҳәа, ибзиоуп сҳәеит. 1989 шықәсазы Аҟәатәи ашкол-интернат аҿы иаартын аҟазара ашкол. Усҟан напхгара азиуан Нодар Ԥлиа. Араҟа ари аҟазаратә школ ааӡамҭацәа алархәны адирижиор, амузыкант Лео Смыр еиҿикааит аҷкәынцәа рхор. Пионерски хор ҟаҳҵеит. Еиҭа ҳцеит ҳақәгыларазы Қарҭ. Убра Қарҭ ҳахьнеиз, где-то 1900, сымҩашьозар, 87 шықәса рзын абарҭ, ари Ашьхаруаа ашкол иҭаз ахәыҷқәа абарҭ зегьы еилакны ҳаман ҳахьнеиз, ҳанықәгылоз, Гьелбах ҳәа ижәла убас иҟарҵеит. Сара Смир ҳәа санырҵеит. Спаспорт аазган, аа, са Смыруп сҳәеит. Абас изыҟашәҵеи, аа, хәыҷык агха ҳауеит рҳәан, изулак Смыр ҳәа сара санырҵеит, уара аҭоурых усҟак уздырӡом, Гельбах звучит как Гельбак акәымкәа рҳәан, ажәакала, абас ихысны ацәа аасықәикын, уара узы сықәгылоит акәымзар, иҳәеит, сшықәымгылоз, Анатолий Ефимович Гельбак. Ну, дгәаахаҭеит, ижәла ԥсахны, иара дықәгылт, са сыжәла рҽеины. Убас иаҳхысхит, изхысуа убрантәи абра ҳааит. Ари шәзарплатагьы ацысҵоит, иҳәан, усҟан Габечиа акәын иҟаз. Ацаԥхақәа сыҭ, сыцәԥхақәа игеит. Ари еиԥш иҟоу даҳҭахӡам ҳәа иаҵанакуа. Ҳааҟәыҵт нас. Схысуа, иоудирқәа амоуп, аха урҭ хьаас исымаӡам, иаус утәызар иааизуан. Уважаемые зрители, уважаемые телезрители. Четвёртая конкурсная программа «Утренняя звезда». 1996 шықәсазы Лео Смыр инапхгарала еиҿкааз аҷкәынцәа рхор Москва актәи аканал аҿы имҩаԥысуаз «Утренняя звезда» ахәыҷтәы музыкатә еицлабра ашҟа ааԥхьара роуит. Иара ус, иара абри ансамбль шәеиҿкааз 1996 шықәса рзын Циала Ҷкадуа дсыҳәеит. Абри ҟаҵа ҳәа. Сгәы ԥҵәеит, ари зегьы абас лшәуа иаалмыхәаҭеит. Уи аҷкәынцәа рхоргьы ҟаҳҵеит. Арҭ аӡӷабцәа ҳаман. Изхысуа усҟан аколлективқәа, ҳәынҭқарратә коллективқәа акымзарак акы ыҟаӡамызт. Асасцәа анаалакгьы, Циала Ҷкадуеи сареи ҳакәын абри аконцертқәа зегьы мҩаԥызгоз Аԥсны. Ҳаба атеатр ҳҽақәгылеит, ара Дом учителя иахьашьҭоу ҳаҟан, русский театр аҿы, нас ҳабацеи, Гагра, Тҟәарчал, ну, ҳа ҳада рымаӡам. Ара атеатр аҿы уа постоянно ҳа ҳакәын иқәгылоз, изхысҳәаауа, аколлективқәа усҟан аус руӡомызт, изларуа аӡә иҭахаз рацәаҩхеит. Ҿыцны ишьақәыргылатәхеит абри аамҭазы. Усҟан даараӡа ахәыҷқәагьы џьабаа дҳарбеит, аха даргьы иргәаԥханоуп аус шыруаз. Араҟа рыцҳарас иҟалаз, ари аицлабрахь изцомызт ахор алахәылацәа зегьы. Урҭ рхыԥхьаӡара акыр ирмаҷтәын, аха ишдыру еиԥш, жәлар рашәақәа анагӡараҿы иаҭахуп абжьы рацәа, убри азы иӡбан хәҩык ргара. Ус иагьыҟалеит, Москва жәлар рашәақәа анагӡаразы амҩа иқәлеит аԥсуа хәыҷқәа. Аԥсуа иашәа аӡәы имацара изҳәаӡом. Даара еимаҳкт, иҿаҳкт. Ҩыџьагьы ҟалаӡом, хҩык, хәҩык рҟынӡа иҟаҳҵеит иаҳаулак. Нас афбатәигьы дацҳҵеит. Убри ала ҳаиааит. Аӡәы имацара дцаны уа диааиуа дыҟаӡамызт. Избанзар, иара иџьоушьаратә иҟоуп. Афонограмма ҳамаӡам. Абри амырзакан заҵәык ҳамоуп. Абжьы цқьа ҳарымҳәои, абас мацара ахәыҷқәагьы саргьы даараӡа ҳаркареит, аха ҳҳәоу еиқәшәаны, еибыҭаны ҳагьриааит, амала ахәыҷқәа ракәым, сара сыбжьгьы цеит. Ари, егьырҭ инаҿаркит, аҳа, иҷыгәӡа, иҷыгәӡа, ҳара уа ҳаҿуп, нас ари дхәыҷуп, ара видеоҿгьы ижәбозар акәхап, ас зыҟасҵо, амикрофонқәа, абри ганхадамгыларазы, ами амикрофон иақәшәаратәы, дцәажәаратәы, убас. Даара џьабаа ацырбеит, аха ахәыҷқәа рыла саргьы сыхьӡ ҭыргеит, аиаша шәасҳәап. Аԥснынтәи аицлабрахь ишьҭаз ахәыҷқәа рықәгылара азыӡырҩцәа акыр иаршанхеит. Урҭ инарыгӡоз ашәақәа рықәразы иуадаҩыз, зышьҭыхра мариамыз, ихьанҭаз шәақәан, аха урҭ профессионалк иаҳасабала рықәгылара аҩаӡара акыр иҳаракын. Хымԥада, урҭ рызнагара аус аҿы дахагылан апрофессионал. Аԥсуа шәаҳәаҩ хәыҷқәа актәи атур аҿы аиааира ргеит, иагьынарыгӡеит аԥсуа фольклор иалху ашәа «Наныкьара». Анаҩсан «Ажәеиԥшьаа» афинал аҿы инагӡан афольклортә шьаҭа змоу жәлар рашәа «Дышԥассиру». Ус аԥсуа хәыҷқәа аиааира ганы хьыӡла-ԥшала аҩныҟа амҩа иқәлеит. Адунеи ахаҵәеит, қалақь ирбеит, ираҳаит, нас ари ҳактәи апрезидент Владислав Арӡынба сааикәшоуп. Кьасоу Хагбеи ҳареи ҳаицуп. Дысхагьежьуа ахәыҷқәа реиԥш сымаҵ иуа сцеи сҭахым. Ус иҳәеит, ахәыҷқәа шәара ҳәара иалагазар, иҳәеит, аиааира наунагӡа ҳа иаҳтәуп, иаҳгеит ҳәа абас шиҳәаз анцәа иныс. Абас ҳаиҭацаран ҳаҟоуп сҳәан. Ара уминистргьы иаҳуеит, иҳәеит, уара ус уаҿыз уцоит, иҳәеит. Ус дегьсыцхраауан, дегьсывагылан, егьеиликаауан. Леуа Алықьс-иԥа Смыр иԥсҭазаара ззикыз ааӡаратә мҩа дацәхьамҵит. Уи еиҵеиааӡеит аԥсуа культура иарӷьажәҩаны иаҵагылаз аҟазацәа. 12-ҩык ыҟан, ҳаврачқәацәа рхор ҟалаанӡа. 12-ҩык аҭыԥҳацәа рызҩык аԥшьбатәи амузыкатә школ иҭан. Дара рызынтәыкгьы убри алиниала ицеит. Аӡәы дшәаҩхеит, Нано Черкезиа дыжәдыруеит, егьи Диана Багдасариан, уажә Германиа дыҟоуп. Изхысу абарҭ рызынтәык дара абри амузыка аганахьала аҵара еиҳартәит. Иахьагьы уи ааԥсарак ҟамҵакәа аҟазара амаҵ азиуеит. Уантәи ҵара лашара, ҵара иурҭа, урҭ сыԥхьеит. Иахьагьы уажәгьы убра аус зуеит, урҭгьы иалҳаргақәоз рацәаҩуп, аҵара иалганы иааз ыҟоуп, еиҳау аҵара еиҭақәоу еиҭаҳҵо ыҟоуп. Уи иԥшәма Инга Бранӡиаԥҳаи иареи ирааӡеит хҩык ахшара. Леуа иарӷьажәҩа заа дышиԥхазгьы, игәы камыжькәа аҭаацәаратә еидарагьы аҟазареи еидибалоит. Игәырла дууп ихшареи иаушьҭымҭацәеи, урҭ реихьӡарақәа дрызгәдууп.